Pemirsa, kita awal informasi pagi hari ini. Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Jakarta mengakibatkan pohon besar jenis kapuk di area pertokoan Jalan Letjen Suprapto, Kemayoran, Jakarta Pusat tumbang. Ya, tumbangnya pohon menimpa 3 ruko, 4 sepeda motor dan 2 mobil hingga membuat 1 orang terjebak di dalamnya. Pohon besar jenis kapuk yang tertanam di halaman depan pertokoan Jalan Letjen Suprapto, Kemayoran, Jakarta Pusat tumbang. Pohon tumbang menimpa 3 bangunan ruko hingga porak-poranda. Tumbangnya pohon dengan ketinggian mencapai 15 meter lebih itu juga menimpa 4 sepeda motor dan 2 mobil box yang terparkir di depan ruko. 1 orang bahkan terjebak di dalam mobil dan terluka hingga harus dievakuasi ke rumah sakit. Seorang kerabat korban menangis histeris melihat saudaranya dalam kondisi luka. Pohon besar dengan ketinggian mencapai 15 meter lebih dan diameter sekitar 20 cm itu tumbang saat hujan deras disertai angin kencang melanda Jakarta. Jenis pohon kapuk ya, jenis pohon kapuk dengan pohon randu dengan diameter sekitar 60 cm. Kemudian karena tadi ada korban, kendalanya itu karena pohon terlalu besar, jadi kita berkoordinasi dengan instansi terkait menggunakan kren. Seperti itu. Jadi untuk saat ini korban sudah dilarikan ke rumah sakit Tarakan dalam kondisi sadar dan selamat. Itu terjepit apa bang? Terjepit pohon. Kerugian yang diderita para korban akibat kejadian ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Dari Jakarta, Rani Sanjaya, iNews melaporkan. Tengah menepi saat hujan deras, sebuah minibus rusak parah usai tertimpa pohon tumbang di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta. Meski sempat terjebak di dalam mobil, beruntung sang pengemudi berhasil keluar menyelamatkan diri. Hujan deras yang melanda sebagian wilayah Jakarta mengakibatkan sebuah pohon besar di kawasan Lapangan Banteng, Sawah Besar, Jakarta tumbang. Pohon jensi angsana dengan panjang sekitar 10 meter ini tumbang hingga menimpa sebuah minibus yang tengah terparkir di bahu jalan. Kencangnya benturan membuat bagian atap minibus hingga kaca bagian belakang pecah. Diketahui insiden pohon tumbang bermula saat pengemudi mobil menepi di pinggir jalan saat hujan deras mengguyur. Saya berhenti karena hujan besar, saya berhenti, udah saya berhenti dulu. Nggak lama langsung pohon tumbang. Jadi posisi lagi parkir berhenti di sini Pak ya? Iya, lagi berhenti di sini. Berarti posisi Bapak lagi di dalam Mas? Di dalam. Gimana tuh Pak? Pohon dari mana sih Pak? Dari atas ini Pak. Dahan besar? Dahan besar. Emang angin kencang bener Pak ya? Tadi kencang banget. Gitu. Meski sempat terjebak di dalam mobil, beruntung sang pengemudi berhasil keluar menyelamatkan diri. Dari Jakarta, Rani Sanjaya, iNews melaporkan. Pemirsa, seorang pekerja bangunan tertimbun longsor tebing setinggi 4 meter di Kota Bogor, Jawa Barat. Yang mana beruntung, meski tertimbun selama 1 jam, korban berhasil diselamatkan. Mana oksigen? Oksigen tadi oksigen. Oksigennya bawa. Di dompetnya bawa oksigen tadi. Petugas gabungan dibantu warga mengevakuasi seorang pekerja bangunan yang tertimbun reruntuhan material tanah akibat longsor di Kampung Marga Bakti, Kota Bogor, Jawa Barat. Saat peristiwa kejadian, korban diketahui tengah membuat konstruksi ceker ayam untuk pondasi garasi mobil rumah warga. Namun tiba-tiba tanah yang berada di atasnya ambrol dan korban terjebak di dalam lubang pondasi selama 1 jam. Menjelang azan zuhur, jadi yang bersangkutan adalah pekerja sedang membuat cakar ayam. Memang di sedikit tebingan lah, sekitar 3 meter ke atas
rencana pemilik menurut pemiliknya tuh mau bikin pelebaran garasi. Ya ternyata pada saat mau istirahat ya terjadilah longsor dan korban tertimbun. Tapi alhamdulillah dengan bantuan warga dan pekerja lainnya di situ korban bisa ditarik, diselamatkan. Atas peristiwa ini, korban menderita luka memar di kakinya dan sesak nafas. Korban pun masih menjalani perawatan medis di klinik setempat. Dari Bogor, Jawa Barat, Andi Firmansyah, iNews melaporkan. Sejumlah titik di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara mengalami bencana longsor. Akibatnya ada beberapa desa di Kecamatan Sibolangit hingga saat ini masih terisolir. Bahkan warga mulai kehabisan stok makanan. Longsor yang terjadi di Kecamatan Sibolangit terjadi di sejumlah titik. Saat ini petugas sudah melakukan penanganan oleh Dinas PUPR Kabupaten Deli Serdang. Sementara ratusan warga di Dusun 2 Desa Laja mengaku sudah mulai kehabisan stok makanan. Warga berharap agar bantuan segera datang dan jalan yang tertimbun longsor agar segera dilakukan pengangkatan material longsoran. Sedangkan lokasi longsor paling parah terjadi di Jalan Nasional Desa Sembahe, Kecamatan Sibolangit, yang saat ini dilaporkan terdapat 10 korban jiwa. Masyarakat berharap pihak pemerintah segera tanggap dan cepat mengatasi permasalahan ini agar aktivitas mereka dapat berjalan seperti biasanya. Mary Alfrida Borusitepu, anggota DPRD Deli Serdang, mengatakan pemerintah Kabupaten Deli Serdang telah berkoordinasi dengan Dinas PUPR Kabupaten Deli Serdang untuk mengatasi masalah ini. Itu desa mulai dari masuk Desa Rumah Sumbul, itu ada Simpang Pasar Baru, masuk ke dalam itu ada desa yang terisolasi, memang mereka tidak punya akses lagi selain akses yang tertimpa longsor itu, yaitu Desa Permandin, dan ini sedang dalam penanganan. Kemudian Desa Bulu Hawar dan Dusun 2 Laja, Desa Salabulan. Ini yang terputus total, kan? Ya, ini terputus total, khususnya Laja. Dan saat ini setelah kami berkoordinasi dengan Dinas PUPR, ini sedang dikerjakan. Akses jalan Medan menuju Tanah Karo saat ini sudah normal, namun pengendara dihimbau untuk tetap waspada dan berhati-hati. Dari Deli Serdang, Sumatera Utara, Amiruddin, iNews melaporkan. Pemirsa, Polda Jawa Tengah, Polrestabes Semarang, dan Kompolnas terus menyelidiki kasus penembakan 3 pelajar SMK Negeri 4 Semarang oleh oknum polisi. Saat ini Aibda R berstatus terperiksa dan status tersangkanya menunggu polisi sidang etik. Wakapolda Jawa Tengah Brigjen Pol Agus Suryo Nugroho menegaskan, kasus penembakan oknum polisi kepada pelajar SMK Negeri 4 Semarang masih dalam penanganan Polda Jateng. Penyidikan dilakukan secara transparan. Status Aibda R penembak pelajar masih terperiksa ditahan 20 hari. Status tersangka menunggu sidang etik polisi. Sudah terperiksa dan dalam jangka waktu dekat ini sudah akan dilakukan sidang etik. Kami jamin dan kami akan transparan itu berkaitan dengan kasus anggota Polda Jawa Tengah. Komitmen tidak akan menutup-nutupi. Sementara itu, Komisioner Kompolnas mengatakan ada jejak digital ditemukan dalam kasus penembakan oknum polisi ke anggota Paskibraka hingga tewas. Peristiwanya semakin terang benderang. Peristiwanya bagaimana, siapa saja yang ada di situ terang benderang karena tidak bisa terbantahkan. Apalagi dengan adanya video, kan proyek video ini siapa itu juga dilakukan. Jejak digital diharapkan dapat digunakan untuk membentuk rangkaian peristiwa sehingga keadilan bisa ditegakkan dengan baik. Dari Semarang, Jawa Tengah, Kristadi, iNews melaporkan. Tega, seorang anggota kepolisian aktif menganiaya ibu kandungnya sendiri hingga tewas dengan menggunakan tabung gas LPG 3 kg di Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Petugas Propam Polres Bogor berhasil mengamankan pelaku berinisial N dan langsung melakukan penyelidikan serta memanggil para ahli untuk melakukan tes kejiwaan.
Seorang anggota kepolisian aktif yang bertugas di Polres Bekasi, Polda Metro Jaya, tega menganiaya ibu kandungnya hingga tewas dengan menggunakan gas 3 kg. Kejadian itu diketahui salah seorang warga yang hendak berbelanja di warung milik korban. Usai menganiaya ibu kandungnya hingga tewas, pelaku sempat kabur melarikan diri dengan menggunakan sebuah mobil pick-up. Petugas Satpropam Polres Bogor berhasil mengamankan pelaku berinisial N alias Ucok yang berpangkat Bintara Tinggi anggota Polres Bekasi di kediamannya di daerah Cilengsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Pelaku kini diperiksa Divisi Propam Polda Metro Jaya guna pelanggaran kode etik dan dilakukan penyelidikan lebih lanjut lagi. Kami telah melakukan tindakan tegas, kami sudah amankan. Kemudian kami melakukan penyelidikan dan saat ini lagi sidang kode etiknya sedang dilaksanakan oleh Propam Polda Metro Jaya. Selaras penyelidikan karena hal ini sangat keterlaluan menurut saya sehingga kami tidak main-main dan kami akan proses ini secara benar dan transparan sehingga nanti teman-teman bisa mengawasi dengan baik. Jadi kami selaras dengan Propam Polda Metro Jaya untuk pidananya di kami, kode etiknya di Propam Polda Metro Jaya. Polisi belum dapat menjerat hukuman terhadap pelaku karena masih dilakukan pemeriksaan. Dari Bogor, Jawa Barat, Wildan Hidayat, iNews melaporkan.